Uanamasingcha mangpili kasawi phaikha, bwsa bwrwi achaio hwnwi bithi charwui butharmani mangpili kasawi phaikha. Khoroksa Rothin TSR sebuk khlai tongnai, hai khe ba TSR juwan, abo haino bwsa bwrwi achaio hwnwi bithi charwui bwsano no butharwi rikha, obo haino langma sachwi rikha. Koktwmao saimankha, prothom hai khe ba puilani bwsano bo bithi charwui butharo hwnwi koktwmani bisingtwi saimankha. Tabuk next ni tei waisa bwsa bwrwi achaima bo haino hai bithi charwui butharkha hwnwi koktwmani bisingtwi saimankha. Obo haino tabuk mang kwthwi berajak GB sakham nogo tabuk bihik belai kheno uana chinta khlaiwi kabwi kaka kokok wngwi tongkha GB sakham nogo. Khoroksa TSR khlainai, sebuk khlainai, obo hai bwsa bwrwi achaio hwnwi butharmani raida chaya twi obo hai samung khlaimani belai kheno sasti hai khe ba kwrak kotor majra rwnani nangnai. Bono belai kheno dophani society ni belai kheno raida chaya twi samung khlai tongkha takhuk Rothin TSR khlainai.